Kamay. Genggam. Kamay, dalawa. Buto-buto versus mamoy potok. Walang maingay ah. Buto-buto versus potok. Uy, pandak, alis dyan. Uy, alis dyan. Alis dyan. Alis. May taga tayo. Hawak sa tenga, wala to, bakla. Wag, hinipa, wag. Wag, Sabuka, sapay na sabuka. wag. Wag, Si Joseph, likod eh. wag. Boksingero ba to? Wala si Paan. Wag, uy, wag. Wag, wag. Wag, wag, wag. Hidlakin mo. Bag. Wag, wag. Wag, wag. Wag, wag. Wag. Paano eh? Lo. Round 2. Round 2. Sapay mo ulit sa... Round 2. Lo, umiyak ka eh. Round 2. Round 2. 2. 3. Round 2 na yan, guys. Lo, umiyak. Hindi, masakit lang mata niya. Game. Treatment. Wala si Paan, wala si Paan. Round 2. Teka. Round 2. O, ikaw naman. Si Paan. Huwag ka umiyak. Round 2. Sapay mo sa buka. Wala si Paan, game. Round 2. Wag. Wag, wag, wag. Sapay mo. Wag, wag. Tawag na mo ha. Wag, wag. Wag. Wag, wag. Uy, Joseph, wag mo sakalin. Wag, wag. Wag. Yan na sa... Wala si Paan eh. Wag. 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 Aya, paano yan? Pag nanalo si Joseph, kay Bulit. Sabak, sabak. Joseph din kay Aya. Sapay. Sapay. Tama, napupunta si Aya kay Joseph. Bahala ka dyan. Pag natalo ka. Wag. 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 Sabuka. Wag. Uy, uy, sayang. Sayang, gagi. Sayang, gagi. Nakayuko. Wag. Wait lang, round